ngasisu puduna laksari na wayu tupna pokpa numitki fal pijarariba warol sing asi pokpa gi phumpham ga sanadabasu yaowe ngasi loina chumgani haibadi leite ahanbada nomajing numita pokpa asi mahusana makoi asi yamna phai punsi kongloi afaba phangi thabak amabu mamut tana loisenba ngami masagi wana asumani lawgani wakhalgi pangal pangi punsi tangkak khudingda mai pakna chatgani adubu masingdi kaya phatte makoi gi sanaba color di red ni sanaba lucky number na 1 ni sanaba lucky stone na rabi ni makoi asi sujardeva na puri ani subada ningthauka da pokpa makoi asi mahusadagi ing tapi mong hade numit asida pokpa asi afaba chaukhatpagi kudamni leibak phava ing sikna leiba asi numit asida pokpa miga legalli thabak ama tawbada ngaingam singamde lucky color di white ni lucky number na 5 ni lucky stone na mul stone pijarariba ni ahum subada leibak pokpa da pokpa makoi asi mangal grahana puri mathongna yamna lei makoi asi akanba wakhalon amasung achetpa warep lawba ngami lusingbaki wakhalon cheli masana khingali thamoi sengi sumna chatpa pami adubu phagi amasung wangang heite lucky stone di red coral ni lucky color na pink natraga red ni lucky number na 7 ni mari subada yumja kaisha da pokpadi makri grahana puri lam koiba pami mahusana thabak phagali pothaba heite tagutuba thabakta pungning sangi mipum khuding mapu punba ngami wari watai hai mibu sumatpa ngami mukhut masa amadi lairik hegali loksing chawi aduga phagisu hai adubu wakhaldi henjanna khangali makoi asi haumana hena pami lucky stone na emerald ni lucky number na 5 ni lucky color na gray amasung green ni manga subada sagol sel da pokpa makoi asi Jupiter na puri matam pumbada harauta yamna lei asetpa wakhalo lei punsida saukhatpa ahenba awangba wakhalda khali thokjan hai lainingi afaba wakhalon khali hagisu hai lanthum sagona na chatli adubu akamba lamchat oigali lucky stone yellow sapphire ni lucky number na 3 ni lucky color na yellow ni taruk subada irai numita pokpa asi venus grahana puri makoi asi loksing chawi phagi hai wangangba hegali punsigi aroiba mikupta mai pakali honaba kali makok thongbagi wakhalon cheli mi loinaba hai ake amau amadi nusi ningol pukning sangali atopabu sumatpa ngami adubu kharadi tongali lucky stone diamond ni lucky number 6 ni lucky color na white or sky blue ni taret subada thangja da pokpa makoi asi thabak tawbada tapkalli honabadi kalli hongna lonchat khangi miyamdagi khara tongali makoi asi imung manunggi makok egali masagi thabak masana tagali atopada khak sinade makoi asi lalol itik tawbada sanagali thamoi chawi adubu kai thigali lucky number 8 lucky stone blue sapphire ni lucky color black amasung higokni pijarariba warol sing asi pokpagi phumphamga sanadabasu yaowe masi loina chumgani haibadi leite mayamna channel asibu kanaba pi khanbiragadi comment like share subscribe tawbiramu aroibada mayambu thagatchari